vaticination. La grise clarté des brumes hivernales, la bande des loups noirs qui chassent les vents froids, descend, folle, hurlante, effondrant sous son poids le sol blanc des forêts subseptentrionales. De l'équateur brûlant, au même instant, surgit la foule des chacals dont le poil roux se dresse. Elle monte, en voyant ses clameurs de détresse, aux horizons perdus que le soleil rougit. Arrivé au delta, mystique et triple trace, du ciel à l'océan, de la mer au désert, du sable à l'infini, se trouvant face à face, les sinistres troupeaux s'arrêtent. L'œil ouvert, sur le monde idéal s'éteint comme en un songe. Le croc du loup s'enfonce aux artères douceurs, le sang chaud de la vie. Et le chacal allonge sa dent aux ossements refroidis par la mort. Le verbe que voilait le tumulte et le râle se fait entendre alors. Il domine la chair. Le rayon éclipsé se rallume plus clair. Et l'aube des grands jours se lève rose et pâle.